Yoo, míedɔ go, meɖa go va Eʋenyigba TV ƒe yava la dzi. Menya be míakpɔ míekpɔm eye agate ŋu ase mía ŋkɔ alo kpɔ mí míetsaka kple Scope TV kple Destiny FM le tema. Ale be medo ago tɔxɛ eye medo gbe tɔxɛ ne efia gã ɖe sia ɖe yi ke Afrika ƒe gologiwo katã dzi kpɔm. Amu ŋutovowo ta region, Ghana katã no go. Eye fifi le fia míele abɔ, míele abɔtɔwo gbɔ. Ale be nuke he míva abɔtɔwo gbɔ? Eƒenyigba ƒe atata dzie míele. Ede mí gbɔme ale be míege ɖe mía tɔ dekɔnutɔwo wɔ. Míege ɖe fiasiɖigblea me. Míatɔ míse geɖe va yi ho. Gake ame dzi be nye gba kple míaɖo dze vi aɖe kɔkɔ ku ɖe nane ŋuti. Míege ɖe abɔtɔwo dzi le efiasiɖigblea me. Míele gale agblea me fifi lae. Ale be eyi ke míeva, nu ka ta míeva afi ma ɖo? E, míege ɖe mía dada ɖeka, mía dada dranyi xɔsitɔ yi ke eʋe dzo. E, ele aƒea me. Eye míexo gbe si le Ʋenyigba TV be yava la dzia, ena mínya tɔxɛ be e, yi ŋutɔ yi le atito gake gba yi le abɔ. Ale be nu ke kplɔ yi kɔkɔ va abɔ. Yi va ɖe yi vi tɔxɛtɔ ɖeka yi ke nye fiasiɖi yeyetɔ ɖe yi ke yi ke eto yi ƒe atata dzi alo ekple dɔ le yi gbɔ ale be wɔna ɖe edze edzi yi ke nye wɔna vɔ ɖe wotrɔ to megbi to kpli meɖe o gake yi wova yi gbɔ wokpo ɖeƒe wokpo dzeƒe wokpo teƒe eɖo ta ɖo ale be enukoko va aƒe dzudzɔ va aƒe ale be wogblɔ be Enu ma yi ke nye nu ma yi ke fu ɖem ɣeyiɣi ma me yi ke wote etsa kpli hafi va yi gbɔ. A e Mawu kɔ bɔ dzi ale be dɔyɔyɔ va ƒe. Ke egbea eye wònye be nɔvia alo ɖetugbia exo kpakpla le yi gbɔ. E ehiã be dua nanya alo dua naxɔe de eme be ezu fiasiɖi wo dometɔ ɖeka alo exɔ xɔŋ le esi yi ke eyawo megbe wɔna yawo megbea Nenye be edro be nàte ŋu age ɖe edzi ale be wɔna yi ke nèdi be yeakpɔ le egbɔ alo wɔwɔ na yi le fiasiɖigblea mea, ele be wɔwɔea, egbea yi mia si yewotɔ ɖe wo ale be woanye zi alo anye aƒe na yi yewoava aɖo ɖevia ezi dzi alo mía nɔvi ɖetugbivia aɖo zi dzi abe fiasiɖiawo dometɔ ɖeka ene. Nenye be nenye kpɔe ne ŋkɔnye sema, nàkpɔ nye background le afi yi ke menuyawo le be Wole agblea me alo míele agblea me. Nye mɔ ɖe sia ɖe dzi ke wò ŋutɔ nèʋu gba sem, nèha wo sem yi ke fia be eƒe nyigba TV me ewò blem o. Le ɣeyiɣi kpui ɖe megbea, míegage ge ɖe aƒea me ale be míegbe xɔ ge le ɖetugbui eya yi ke nye amegãsi yeye yi ke woɖo fia yi ke lém xɔ dem ale be míaxo gbe esi menyae be ame aɖewoe dzi Dzilawo le aƒea me, etɔ kpa dzi, enɔ kpa dzi, wole aƒea me. Efiawo ɖe mɔ faa, fiagãwo ɖe mɔ faa be míate axo gbe wo si ne sese le lãme yi ke wose kple nyanya le lãme kple nu yi ʋe dzo le lãme na wo ale be woɖe mɔ faa be yewo vi ate ŋu age ɖe akpa ya ale be sɔhɛviawo dekɔnuawo ŋlɔm be gakea nɔvia kple dzilawo kpɔe be ao dekɔnua gakpɔtɔ le yewo gbɔ. Medzidzi ge o. Mègayi ɖe afi bubu ɖeke o. Mègakpɔ TV-a bubu o. Medi be maka ɖe edzi na wò be Eʋenyigba TV, enu ɖe sia ɖe kɔkɔ gã vɛ na wò le Amu-Ntome Volta Region, abɔ le fiasiɖigblea me. Don't worry about it. Enye nye DJ Clerk, Richard Clerk Agbanyo. Megadidi go megbe wova ge. Akpe.